Rahinané nyaluk wengi. Yén sing ngrasa saget suba sanja, Nénéng Ratu. Jalan cening. Malah ja masaneng amonto, suud kakuang amonto magoyang. Aduh. Sang Hyang Kerta Pujangga. Katatwannya. Oh, Déwa Ratu Agung. Teka marasa bengong, marasa bengong saja Déwa. Ngangonan bengong. Apa kingranayan ané cincin mawinan? Duh, sing gadolé. Sesukat i déwék. Idup dini madan ing jagat Bali. Jagat Bali né jeg buka kodura negara. Mawinan dini ada ning jagat ning campak sirih. Dini betamu jak sestra. Mobil mai ngalih ané madan. Angkal déwék maan kepercayaan ngatur pasar seni di kiri Tirta Empung jaman. Ngajak Adi Ketut. Jak sing kuangan aja. Apa jale? Jak Ketut, sewere tamu ini makaluk. Apa buin jani ada tamu sekarang? Biasa aku pengen pasti maiko. Dapat sini. Jenuin. Hei. Dagang-dagang jeg, hei. Jeg pipis. Jeg mangkin, hei. Asal lagu diketut ya, hati, hei. Dijau jeg, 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 dagang. Hei, lagi persen. Asal lagu jeg, hei. Demen ini. Ikan ya rasa-rasa demen. Weh, kayu pindah, kayu laku, ketimbang. Hari pakalu. Itu rasa. Turun kami pada tamu Ratu Wiana. Liu saja tamu nongkrong. Masuk rombong, turun iraga, man kedahan tamu. Weh, ané madan Pan Stephen, jeg kengken jeg kalau nak Bali. Nyeledeh, itu kasar bertemu dagangnya, weh. Apa dia kalau sehari? Was-was, kengken kalau disiplin. Jam putus, jam harus berkau. Yang sing itu, tuh ngeranang lagu bentuk menjadi, woi, Pak. Hut, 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 hut. Sakéwala ya nak demen mageling. Dut, dut, kita cepat ngilangi, Pak. Jani tanya wah mau. Bangun Ketut, boleh nanti. Suba jani né suba dagangé cai pelih pesu, buka warungé cai mulih. Sembah, sembah. Nyaman cainé tut letih cai. Bangun, bangun. Iya, kamu, Wé. Ah. Iya, kamu, Wé. Wah. Melod, boleh. Tamu di batis lantang pun to. Hah? Tamu di batis lantang to. Tamu nyakin ini, Cik. Kenal ni. Ini sero lantang, batis lantang, kuku lantang, sero lantang to. Tamu udah kéto to, jalan. Oh, gitu. Selamat, guys. Méh karakina semuban Sang Hyang. Yén banyak cikini, bingah cepeng kainé. Dadi apa, dadi apa? Tinggal. Nang tengah. Aduh, Déwa Ratu, demen ati ada di désa, ya. Ada di Tampaksiring. Ada, Tut. Kayaknya sebelah waé, inguh. Apa inguh? Wé teka Tampaksiring. Ah. Wé teka Tampak Gangsul. Udah sih Tampak Gangsul. Ada pasar di Tampak Gangsul di Jalan Veteran. Ah. Urusan tamu. Begitu? Menawa. Jani ada tamu yang saya mula. Nah, itu ada merta, gitu. Oh, banyak merta. Waduh. Mula ni mula alih. Di désa nak liu tu ada hiburan. Apa? Ya, lagu dicari liu hiburan. Ah, dicari, ya dicari apa hiburan ni? Dicari ke kaneli. Yén melah dal ngah cari. Adine yo supa kuning. Sambil berjalan. Cecet lunga lah pianak nanging kantun alih. Panak ya lu cilik-cilik. Oh, begitu. Rawuh sang ruwening pati. Ning lah, bos nih. Patine panjang kampung. Ke kampung, ke kami, kami. Ini, Pak. Kami ini begitu. Icet rungke wah minakang isedak panak. Sebet yo. Begitu. Dewa Gung kengken ang tiang. Telah, Pak. Aduh, ulah. Ulah. Kéto mémén. Nyén lurah-lurah. Lurah kéto. Di kéto lurah-lurah. Begitu. Mémé ngelah panak cai duén ukud mati. Lah, cai jani kéto méméné jak bapakné. Begitu kéngkén ya. Mirib rasa bapa sing ngelah yasa, meliara cai jani kéto mati. Astaga. Nénék mawinan ci ada ulian bayi tabung yang sing da nak nabung si mémén ci ngelah si bapa panak. Di kéto lah bayi tabung lah. Bayi tabung ulian da nak nabung si mémén ya. Ulian tabung ngesesal mémén ngelah panak, panak tu. Astaga. Kidang tuak marna sumitani kéto. Kidang ngletaken sebeng yo. Éling waluya timpal metu manah welas asih. Oké, kén patut ya masuitra kéto, begitu. Ricikan nyoné sandi. Koyo ngedaya. Ngedaya, begitu. Apang kéto luput lampung. Lampung put itu. Lampung ya kéto mati kéngkén apa teh. Ditu ya mapi perot majalan. Oh, ngaku perot. Oh, ceklak, ceklok, ceklak, ceklok gitu ya. Begitu. Seka manyi né menjerit. Kemain. Oh, nyerik. Ah. Kidang Lung, Kidang Lung. Kidang Lung. Jalan juk laut tungang. Kidang coba. Kebung kidang seka manyi ya. Ah. Dikit lo man isi tempat. Anak. Né begurun. Sing jadi lontar aja misi guru, sing di sekolah kan kono aja. Matak kumitip dadi yang guru. Artiné yo ngelah pinah kéto. Kidang tulung. Tulung. Ah. Kedis kidang ibu lo kidang kedis kenyuk kemudian iraga manusa miang kan. Né akal né anggo contoh. Ya. Ubuan bisa ngéngké itu budal aku. Ya. Mawin bajani segat. Tuh. Ya. Bapaknya ada muda. Stephen. Bapan Stephen. Pan Stephen. Mau di Bali tuh, Pan Wayan, Pan Gedé, Pan Luh. Terus Bapan. Ratu. Dah orang bapa tuh. Dia nak Bali bapa tuh. Nak nama Pan Stephen. Kidang putih. Oh, ya, nak beli dia orang Pan gitu ya. Pan Stephen. Pan. Wah, orang tua mah belum tahu bungut dah berat. Jadi bos, bos. Boleh nak letak kalian ya. Lagi bahasa Inggris ngalangan. Oh. Oh. Kamu baca bahasa Inggris? Oke, oke. Oh, Bang, kena belum lihat tuh berenang itu. Men, bahasa Inggris kan? Halo, so. Bang Amri. Halo, so. Wah. Oh, help me, so. Tolong saya, Tuan. Wah. Oh, promoning don't sell. Boleh semangat ya, saya mau dagang gitu artinya. Oh, itu yang dijawab. Kamu orang sing lapis, weh, manis, bet no. Wah. Sing lah. Yang lapis, orang sing lapis, manis, bet no. Bae, wan, wae, ya. Beli sih kayaknya dia. Apa? Gitu, apa itu? Beda kamu di bahasa Inggris ya. Begitu, ya. Beda kamu. Begitu. Wah. My God. My God. Oh, so very nice. Ora apa bahasa Inggris ya? Ora bahasa Inggris ya, Shakespeare ora tuh. Shakespeare. Bahasa wayah tuh. Shakespeare. Oh, bahasa wayah. Bahasa wayah. Bahasa Inggris. Hah? Dialek Betawi. Ya, Bang. Mara ngajah sing gitu, nah. Oh, kingkil pun. Ya, nak mara ngajah, mula kéto sing ada biu mara sekep botasan. Pasti ngalih telun. Masuk karpet, tapi ganti dua bayi. Ah, tapi dua bayi. Oh. Angkal yang penting kamu ngerti. Cang pulas pada ngajak kamu pengal bisa bahasa Inggris. Apa ya kamu alih ke campur ke cang? Oh. Yang alih jaja roti, nganai dua bahasa Inggris, cang jaja roti apa cang? Tuh. Kamu, kamu bodoh aja bahasa Inggris, ngerti kali, aja ngerti. Bisa, bisa, bisa. Eh, gitu. Sing ban sangeran. Apa itu, Bang? Nah, mula duang-duang tadi. Orang barat itu duang-duang, Bri. Oh. Kawin di Inggris tuh nak cenik-cenik aja pakai bahasa Inggris. Oh, itu pada lekang, bung, cek, bung, cek, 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 bung, bung, cek, bahasa Inggris. Ya, mungkin jadi itu, gitu. Awak cenik, orang cenik, sama Bali. Ye. Saya. Yang orang nak Bali dua bahasa Bali. Bukan dong. Bukan. Bukan nak Bali dua bahasa Bali. Itu mawinan ya raga hidup di Bali. Oh. Pasang bener seneng ngalih pati kilang kong ulang. Ulang. Demen ngajen basa anak, dong sah mabasa raga sendiri. Itu madan ngalih pati kilang kong ulang. Pelajaran budaya timpal, budaya raga sah. Sosé man, ané baru ilang, ané lama ilang. Sosé kan sugih nak Bali. Né lama pelihara. Ya. Lajin né baru sing dua bener lah. Sugih jadi. Né lama kutang, duk nak tu pesik je bener lah. Tuh, tuh sangkal gitu carane. Oh. Ya demen kena ngadep bungane, ih, ngapa nyia, nyia mau bekil nek kata-kata. Tuh cara beli bungane adep beli, bungane adep beli. Benar tanahne kok adep beli. Tanah sing dadi gitu. Oke. Tanah kada lurus kan awak-awak. Eh, gamang mau bedi aja sama ada kuda apa ngelapor cuma aja. Hah? Gamang bedi. Samar. Samar. Gamang. Gamang. Mau bedi. Mau bedi. Yang lapor, ini kayaknya dia ngamuk, dia jadi umi kan ya gitu ya. Sing ngomong. Cik, cak sama orang. Iya, dia ngamuk jadi dia, Pak, Pak. Begitu bikin cerita lagi kayak gitu. Dia ngamuk, dia ngamuk, dia ngamuk. Yang ngajak sama sendiri jelas ini. Kalau anu. Ngamuk, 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 ngamuk. Umah aja jual, konyol kayak manusia. Iya, lama. Umah jadi tukar, ada ketukar deh, manusia umah. Umah jadi buat-buat, manusia buat-buat deh. Boleh baca masuk ke rumah aja, kamu lah mengganggu gitu ya. Durian iya aja sih, jang gitu. Oke. Yo gitu, yo ngapa sih? Gitu, Bang. Eh, kayaknya caranya mana kayak tadi? Udah dia gak mange. Kayaknya lagi. Gamang aja samar ke mau mediun aja. Hah? Kayaknya caranya main. Jak samar. Begitu. Bang Cing nyidang memperjuangkan bangsa aja. Ya jadi dia kan calon mau jadi DPR lah. DPR. Orang dia menjadi setan ya sama ada dari DPR sama anak-anaknya. Bang Ado memperjuangkan hidup di pemerintah kayak gitu. Oh, besar tuh. Wih, kewah jadi ngalih, anu ngalih pendukung yang segala bansos. Bansos. Hah? Jadi itu. Oke. Kamu ini menjadi jam udah kau. Oh, kamu Pak. Ya, ya, sak bercanda aja. Van Stefan. Ya. Van Stefan. Van Stefan. Ah. Orang kedua jadi. Orang. Ada apa, Cek? Ya, ya. Jam putus.